Mangké muang. Cinarita. Ai, wewehin titiang sané mangkin, ritatkalaning sampun yadnya kamargiang, sané mangkin wewehin titiang antuk pamijilan tirta amerta. Riwus puput amerta mijil. Uningayang titiang sané mangkin ring sasampuné mijil tirta sané marupa tirta amerta. Ikang mandar parwata. Uningayang titiang sané mangkin, parindikan genah mijil amertané irika ring Gunung Parwata. Winalui aken iku. Kualiang raris Gunung Mandarané punika ring genah sané duké riin. Manut maring Tanya. Raris kakenahang mawali irika manut kadi setanannyané. Kadi muni. Irika sangka dwipa. Mungguing genah Gunung Mandarané punika kagenahang irika ring wewidangan Sangka Dwipa. Para déwa. Ri sasampuné prasida ngenahang Gunung Mandarané punika, sané mangkin mrariang para déwatané sinamian. Mangan angan. Sang Hyang Ari. kawéntenan Ida Hyang Hyang Wisnu wiakti maangen-angen ring galah sané mangkin. Imargan ika amarta. Sané wénten ring sajeroning kayun Ida Hyang Betara Wisnu boya wénten tios ngayunin parindikan tirta amertané. Kalap déning Ditya Agung. Duaning kasinahang mungguing kawéntenan tirta amertané kambil olih para ditya. Sira sumi pening naya. Rikala punika raris Ida Hyang Betara Wisnu ningkesang naya wiwéka ring sajeroning kayun Idané. Sigra mangkin agawé rupa istri maya. Tan gumanti raris, digelis raris Ida nyuti rupa madados anak istri sesiluman. Nah.